te ? Ära sega , ma ootan . Mida sa ootad ? Kodud , ei , lund . Mis kuradi lund ? Meil on sügis , hakkame pihta . Tule võtta ära , Meelis , ma ootan . Joosep , sa raiskad teist aega . Sügis on , mingit lund ei tule . Tule võtta kodu . Mis asi sul kohe tuleb ? Lumi . Kas kõik on ikka korras või , Joosep ? Äkki ma kutsun kellegi ? Ole võtta , lund saab . Eelmises videoopsi kirjandusloengus rääkisime lüürilise luule tunnusjoontest. Täna kutsun teid üheskoos lugema Eesti vahest kõige kuulsamat luuletust. Luuletust, mida 10 000 eestlased on kuuse juures jõuluvanale lugenud. Teate küll seda kummalist napsutanud naabrimeest, kes kord aastas paneb totakad riided selga ja tuleb külla. Juhan Liivi luuletus on kindlasti ka teile juba tuttav. Luuletus koosneb 3 stroofist ehk salmist. Stroof on teistest eraldatud värsside rühm ja umbes nagu üks lõik kirjandis on ka stroof luuletuses terviklik osa. Vaatame seda luuletust stroofide kaupa. Kõigepealt lumehelbeke, tasa-tasa, liugleb aknale, tasa-tasa. Nagu eelmisest loengus selgus, ei saa me enamasti öelda, kus või kunas lüürilise luuletuse tegevus aset leiab. Või tegelikult saame küll. Võime öelda, et lüürikas leiab kõik aset just siis, kui meie teksti loeme. Niisiis, lumehelbeke langeb nüüd ja praegu. Milline on selle luuletuse vaatepunkt? Luuletus kõneleb lüürilise mina vaatepunktist ja avab lüürilise mina sisemaailma, tundeid. Luuletused on enamasti lünklikud ja just lugeja ülesanne on need lüngad enda kogemusele toetudes täita, olla ise see luuletuse mina. Kus me siis oleme? Ma paluksin teil kõigepealt mõelda, kas see, kes vaatab, asub siseruumis ja vaatab, kuidas üks lumehelbeke langeb? Või asub vaataja õues kusagil hoovi peal näiteks ja vaatab, kuidas lumehelbeke aknale langeb? Kujutate ette? Aga kujutage ette, et olete oma kodus. Istute näiteks tooli peal, oma köögis, oma toas ja vaatate aknast välja. Ja näete, kuidas lumehelbeke langeb. Ei, teeme tegelikult teistmoodi. Mõtleme kõik koos, et meie ise, ei vaatagi, see, kes aknast välja vaatab, on näiteks, ei tea, vabariigi president. Just, president istub Kadriorus, vahib aknast välja, muud targemad pole nagu nii teha. Või siis mitte. Luuletus on ikkagi isiklik asi. Oleme parem ikka ise seal toas. Ja vaatame aknast välja. Lumehelbeke langeb. Aga nüüd kujutame ette, et me näeme lumehelbekest ülilähedalt. Fokusseerime lumehelbekesse sisse. Ja stopp. Teeme hoopis nii, et kaamera võtab vaatajat, kes jälgib lumehelbekest. Vaatame teda hästi-hästi lähedalt. Vaatame tema silmi, näojooni. Ja nüüd vaatame järsku kaugemalt. Kas te muidu jätkuvalt istute? Te võite püsti ka seisti, kui te tahate. Tähelepanu peab olema koondunud igataes lumehelbekesele ja aknale. Aga milline see aken on? Kas selline nagu Juhan Liivi aegsel suitsutarel? Kas on suur klaasaken või väike aknaruut? Mõnele küsimusele tuleks veel mõelda. Kas on soe või külm? Kas on valge, tuli põleb või on toas täielik pimedus? Kuulge, mis te vaate? Põnge tagasi. Nii, mida te kuulete? Luuletuses korratakse pidevalt tasa-tasa. Kas tasa ehk aeglaselt või tasa ehk vaikselt? Või mõlemad korraga? Aeglaselt ja vaikselt. Aga kes üldse liiguvad aeglaselt ja vaikselt? Murdvargad võibolla. Lumehelbeke langeb aeglaselt ja vaikselt aknale. Või vaata. Kas ta on üldse aknani jõudnud? Kuhu see lumehelbeke langeb? Kas akna klaasile või akna lauale? Või aknast üldse mööda? Kas ta jätkuvalt langeb või langes akna klaasile ja on nüüd ära sulanud? Kõik. Kuidas teie seda näete? Ja kui külm õieti õues on? Kui oleme tegevuspaigaga tutvust teinud, tasub edasi liikuda. Vaatame teist stroofi. Tasub meeles hoida, et luuletused on enamasti küll staatilised, nad ei jutusta pikki lugusid, tavaliselt ei mõelda sündmusi välja, aga luuletuse sees leievad ikkagi aset muutused.
ei tasu vaadata luuletust ainult tervikuna. Võiks mõelda, mis luuletuse vältel muutub. Kas teises troofis on midagi teistmoodi? Nagu viibiks ta tasa-tasa, mõtles tulles ka tasa-tasa. Me oleme jätkuvalt kodus, vaatame jätkuvalt aknast välja. Mis nüüd saab? Läheb veel aeglasemaks ja veel vaiksemaks. Nüüd tekib tunne, et see lumehelbeke, mis aeglaselt liugleb, hakkab veel viibima ka, ikka aeglaselt. Teeme vahepeal ühe eksperimendi. Ei tea, kas oleks võimalik mõni sõna ära vahetada, klopsida tekst pisut kreftisemaks. Pakub välja, et kõik võiksid meelde tuletada mõne sõna, mille olete täna kellelegi öelnud. Tuletage meelde ja üritage seda luuletuses kasutada. Vaatame, mis juhtub. No näiteks, nagu viibiks ta, tasa-tasa, mölises tulles ka, tasa-tasa. Täiesti teissugune luuletus. Võt see tõttu tulebki luuletusi rahulikult lugeda. Seda nimetatakse ka sisu ja vormi ainuvõimalikuks kooskõlaks. See tähendab, et kui ma mõne sõna ära muudan, muutub kogu luuletus. Kui esimeses troofis oli tegemist lüürilise kirjeldusega, istusime kodus, vaatasime aknast välja, siis teises troofis tekib meil vaatajatena tunne, et lumehelbeke mõtleb. Seda nimetatakse isikustamiseks ehk personifikatsiooniks. Lumehelbekesel on inimesele omane võime mõelda. Ja kui lumehelbeke juba mõtleb, siis ta vist pole päris tavaline lumehelbeke. Vaatame edasi. Kolmas troof pöörab kõik täiesti pea peale. Miks nii tuksud rind? Tasa, tasa. Rahu otsib sind. Tasa, tasa. Nüüd võiksite minna mõne hea tuttava juurde. Ükskõik kelle. Pange kõrv vastu rinda ja kuulake, kuidas süda tuksub. Minge, minge. Ma seni ootan siin teid. Aga mul pole eluga nagu nii midagi targemat peale hakata. No, tegelikult on see muidugi hoopis teie enda rind, mis tuksub. Kuulete? Olge nii vaikselt kui üldse võimalik. Võib-olla hakkate kuulma, kui valjult ta on tasakesi. Lausa kõrvu lukustav tasasus. Nii. Vaatame aknast välja, näeme lumehelbekest, mõtleme, kuidas lumehelbeke tulles mõtleb. Nüüd kolmandas troofis pöördume aga ise enda poole. Selgub, et see, mida vaatasime, on seotud sellega, mida me tunneme. Lumehelbeke pole niisama tilulilu, suvaline pläust, mis silma torkas, vaid otseselt seotud meie mõtte maailma tunnetega. Aga kuidas? Ma saan aru, et kusagil on rahu, mis mind otsib, aga vist kusagil mujal, mis võib-olla on siin samas, võib-olla oskate teie öelda. Mida edasi võiks teha? Mida võiks kujutada see aken kahe maailma vahel? Mida lumehelbeke üldse sümboliseerib? Miks see vaikus nii paganama vali on? Aga võt, nende küsimustega võiksite juba ise tegeleda. Paneme lõpetuseks kirja mõned pidepunktid. Esiteks, luuletuse lugemine on üliaeglane protsess. Teiseks, luuletus kõneleb lüürilise mina vaatepunktist. Kolmandaks, stroof ehk salm on teistest eraldatud värsside rühm. Neljandaks, luulet iseloomustab sisu ja vormi ainuvõimalik kooskõla. Ja viiendaks, isikustamine on kõnekujund, kus elutule objektile antakse inimesele omased tunnused. No, näiteks, lumehelbekesele. Kirjandus on nii ilus.